Mo ti pe danse bor lamer, mo sapo tonbe lor disab. Alicia ramas mo sapo, li dir mwa li pou gard souvenir. Mo ti pe danse bor lamer, mo mouswar tonbe lor disab. Tini vinn ramas mo mouswar, li dir mwa li pou gard souvenir. Mo ti pe danse bor lamer, mo sapo tonbe lor disab. Alicia ramas mo sapo, li dir mwa li pou gard souvenir. Mo ti pe danse bor lamer, mo mouswar tonbe lor disab. Tini vinn ramas mo mouswar, li dir mwa li pou gard souvenir. Ti la e o lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e lo lo. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e la la la. Ravann pe bate, ma ravann sa kouye mo rantre. Triang, triang. Ravann pe bate, ma ravann sa kouye mo rantre. Triang, triang, e bel sega lanbians finn leve. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e la la la. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e lo lo. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e la la la. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e lo lo. Mo ti pe danse bor lamer, mo sapo tonbe lor disab. Alicia ramas mo sapo, li dir mwa li pou gard souvenir. Mo ti pe danse bor lamer, mo mouswar tonbe lor disab. Tini vinn ramas mo mouswar, li dir mwa li pou gard souvenir. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e la la la. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e lo lo. Ayo, ki mo pou fer? Mo napa kone do zenn fi. Mo napa kone do zenn fi la ke zot de mo pli kontan. Ayo, ki mo pou fer? Mo napa kone do zenn fi. Mo napa kone do zenn fi la ke zot de mo pli kontan. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e la la la. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li lo, o lo la e la la la. O la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e la la la. Ti la e lo lo li le, o lo la e la la la. La e lo lo li le, o lo la e lo lo. Oh! Voilà, voilà, voilà. Eh, zot, bonzour, bonzour, zot pe dir mwa leve. Zot kone kan li fer tou sa kalite la. Eh, tou le sware, mo pe la dormi, mo pe la dormi, mo fatige. Me voilà, bon, ben, bonzour, bonzour a tou nou bann oditer. Bonswar Marie-Roselyne. Marie-Roselyne, ki fek sorti so bor lamer, so bor lamer Choisy-le-Sec, li pou bizin rakont nou sa, parski mo'nn tann dir sa, mo pa pe konpran, mo dir ki arive. Be aster nou gete kot li rantre, li pou rakont nou inpe. Bon, be alor, ki nouvel laba? Ki nouvel? Ki'nn arive? Pas savon? Alor, rakont nou. Koze, koze twa mem, koze. Mersi boukou. Bonswar Marie-Jeanne, Coralie, Marie-Rachel. Bonswar lezoditer Radio 230, parski mo panse zot ankor boner dan Lafrans, nou'nn ariv 21h26 isi. Ek vwala, mo ti al bor lamer, nou Choisy-le-Sec. Mo kone. Pa ki dimoun pa al lamer. Mwa, mo dir, me bizin rod enn mwayin pou al lamer. Mo kone kot to reste par laba, ena enn landrwa apel sa. Noisy-le-Sec. Mwa, mo dir li Choisy-le-Sec. Wi, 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 wi. To'nn trouv lerwa la. Eski to'nn trouv lerwa laba? Mo pa trouv lerwa, mo trouv santez. Parski ena lerwa laba, Choisy-le-Sec, parski nou ena Choisy-le-Roi isi. Wi. Ena Charles-le-Roi. Wi, non. Ena enn landrwa apel Choisy-le-Roi. Vwala. Mwa, mo bizin met sa. Wi. Mo rant dan delo. Be, mo al lamer kouma tou le dimans Pak, hein, sa, lindi Pak plito. Pak, kat lames, zedi, vandredi, samdi, dimans, zordi mem. Tou? To'nn bien priye la. Donk, to prop la. Bon, mo kapav ete prop, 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 bien, ti bebe. Mama. Ah la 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 la. Bronzaz tou. Fini bronze tou? E nou trouve, hein. E nou trouve, e nou trouv bronzaz la, get nou trouv remark la tou, hein, get, gete bann oditer. Ki zot dir, hein? Ena bronzaz, hein? E dimoun la, e madam la bronz normal selman, hein, li bronz kouma Morisienn, li pa bronz kouma dan le sud de la Côte d'Azur, hein. Li pa bronz kouma dan Cap d'Agde, hein. Atansion, hein. Mo ti krwar li bronz kouma dan Cap d'Agde, me non. Ou tou so mark bronzaz. E, ki saler? Ki saler? Ki saler Moris la? E, mo dir zot, depi mo'nn vini, apa enn sel zour mo'nn kouver mwa pou dormi. Pa enn sel fwa. Nou, dimoun sa semenn la, mo dir, ala fer so la. Dimoun la dir mwa, wi, mo'nn risk et gramatin, mwa, 4 er dimatin, pe gagn fre. Kouma vinn 20 degre, zot gagn fre, Moris. 20 degre, depi mo la, mo ankor 40 degre sa, gete, mo'nn fini tranpe la. Me samem, on va dire 20 degre, on va dire lagrel kot Moris. Bon, nou get inpe bann dimoun ki pe koz ar nou, nou ena pa mal d'oditer, hein. Donk la, ena Chantal, Kelly, J. Bernard, bonsoir. Angela, Angela, nou ti yer, nou ti ansam, donk li pa kone, mo pa kone kouma li'nn rantre. Mo pa kone kouma li'nn rantre. Bon, hein, sa fet nou ti ale la, mo va rakont zot enn tigit apre. Fet la ti ena marisok, mo bizin rakont zot inpe. Bonsoir, la. Hey, Radini, wi, nou gagn Rosemary, bonsoir. Marie-Rachel, bonsoir. Marie-Rachel, sa fer lontan mo pa trouv li, donk bonsoir, bonsoir. Marie-Reine, bonsoir. Coralie, bonsoir. Mervyn Kanakia, salut, salut. Chapman Levy, Jah Almighty, le Seigneur Tout-Puissant, beni zot, protez zot kont tou bann negativite. Ah, zoli parol, mo met sa, samem nou bizin fer. La, nou gagn renesans di Kris pou bann katolik, me nou gagn renesans dan nou lavi de partou. Pa ke pou Lekris, pou tou dimoun, pou tou limanite. Donk, efektivman, nou bizin met sa, renesans de tou. Radio Centre, wi, bon, sa se ok. Apre, ki arive mo pa danse? Mo dans enn ti bout la, taler mo dans enn ti bout. Cynthia Young, bonsoir, bonsoir. Marie-Reine, comme toujours. Marie-Reine dir mo sou kontra, pa gagn drwa danse la. Non, gagn drwa danse, zis fatige. Cathy Beauchamp, salut. Pena linz anba, li leve, laklos sone. Oh, yo. Eh, Marie-Reine dir, mo pena linz anba. Eh, manti, hein, manti, hein, mo bizin montre sa, hein, se pa posib sa. Ki zot krwar? Mo pena linz anba la? Eh, par kont, bon. Non. Wi, me mo fer so isi, to krwar? Non, mwa Bermuda, mwa Bermuda. Ok. Eh, ki se Marie-Reine pe dir gopia, J. Bernard pe dir bobok, antan. Koumsa, koz bann ti koze gate ki zot ena, sa nou bann ti non gate, sa ena Bobok, ena Gopia. Pa kone kisannla Gopia, kisannla Bobok, ena, ki mo kapav dir, bann ti non gate ankor ena. Ena ankor, ena. Repete, to pou gagn problem. Wi, wi, mo tann dir, kan to dir Gopia, kan to dir Gopia, to kapav gagn gro problem. An Frans, to kapav dir, "Salut connard." Mem prezidan, to kapav, mem, enn toutou pe zape mo toutou, mwa, enn toutou. Pa, eskiz mwa, kan inn ariv soler, bizin al donn li manze, hein. E kan to dir, "Salut connard", to gagn drwa dir. Ey, to gagn drwa donn enn kalot enn prezidan. Bon, to pou al fer de trwa zour inpe alabri ofre. Me, donk vwala. Bonsoir Melinda, Belinda, Marilyn, Belinda, Lata Durand, bonne fête de Pâques à vous aussi. Joyeuse fête de Pâques, bonsoir. Nou ena Angel AMRR. Bonsoir Pascal Henry, coucou de l'île Maurice, bonsoir à vous, bonsoir. Dir to'nn servi non radio pou pa peye e bon. Ey, mo kone ki pe dir la, mo kone ki pe dir la. Si to pa trouve Marie Rachel, se la. Ayo mama, normalman Pak se B, atann. Benediksion de Bondie, wi. Benediksion Bondie. Voilà, exactement, bien sûr, hein. Zistwar, eh, Bernard Berti Lapierre pe dir twa, zistwar lontan, sa bonswar. Pourkwa zot mem, zot mem? Deza nou, nou kas Pak, nou kas Karem, nou isi, nou inpe dan, hein? Me zot, zot pli perdi la, zot pli perdi ki nou, Rosine. Eh, to bizin explike, zot tou pe perdi, zot krwar gramatin boner, boner dimans gramatin la, dimans lapremidi la. Tansion, Mardi, mo krwar. Tansion, zot, wey, fatra. Ena pe dir fatra. Ala, Love. Non, Love dir sa, bonswar zot tou, mo pe fer shopping, kilot, kisannla bizin kilot, mayo. Yo, koumsa, mi koze shopping, premie, mi koze. Mami Rose, ou paret enn ti, pa konpran. C'est l'excellent. Attends, où tu as vu ça, toi? Kisannla dir sa? Ah, Mami Rose? Li dir, ou paret étincelante, étincelante. Ah, d'accord. Mamam, ah là là, ou étincelante. Eddie Kenneth ki nou di joyeuse Pâques et bon lundi. Bon, voilà, donc, Marie-Claire Lamy, bonsoir vous deux. Ben voilà, nou touzour parey, nou touzour la. Mem li lwin nou la, nou bizin fer nou ti live, et cetera. Voilà. Donc, mo dir bonsoir à tous ces 33 dimoun ki pe ekout nou la. Allez, à toi, chouchou, allez. Nou pe trouv enn pe komos, nou pe trouv vremem kiksoz. Mwa, seki mo kapav dir zot, mo pe fer, kouma mo dir zot, enn live taler la, mo ti lor Mon Choisy, pa Choisy le Sec. Mo ti lor Mon Choisy, Mon Choisy, Choisy, seki mo kontan, mo'nn gagn sa kado. Avek enn dimoun ki mo'nn interview li, li ti pe zwe lagitar, mo pou get so nom, kouma li apele taler, lor live la, parski mo pa'nn gagn letan vizione. Mo fek rantre, hein. Mo'nn pas mwa anba delo, get mo seve ankor chifone. Ek sa inn fer mwa vreman plezir. Mo'nn dir li, mo pou montre sa lor Radio 230, mo'nn gagn zoli ti souvenir. Pa bizin fer enn pe lortograf, pa fer nanye, me mo'nn gagn sa. Wey, dakor. Bon, alor, Marie-Claire Lamy ki pe dir nou ki pou koze zordi. Ben, ki zour zordi? Zordi lindi Pak. Donk, apre dimans Pak, ki nou fer? Sa mem mo kestion mo poz zot. Apre dimans Pak, ki nou fer? Apre Pak, ki fer? Eski zot kone apre Pak ki fer? Fer pok. Vwala, trouve? Apre Pak fer pok. Be donk la nou pe fer pok. Donk, dan lindi ki arive, sa mem nou ti pe anvi koz sa lindi Pak la, parski mo ti pe anvi poz li de trwa kestion, parski lindi Pak. Normalman, lindi Pak ferye. Deza, mo panse, mo anvi piblik, konze piblik. Eski ankor konze piblik lindi Pak Moris? Non, mo ti krwar zordi konze piblik, parski gramatin mo touzour, hein, mo'nn fer mo ti travay, mo'nn lav mo devan laport, mo'nn fini tou, mo koumans kriye mo vwazin par so prenom, mo tann so belser dir mwa, li pa la, li travay. Wi, mo kone li travay, li fonksioner. E erezman, mwa, enn dimoun ki sa tourn vit dan mo latet. Mo dir, "Ah, mo krwar pena konze Moris." Non, pena konze lindi Pak. Madam kouzu. Wi, mo krwar, eski to kav, apre to kav remet sa petet pou nou informasion, sa mo ti pou dir. Anfin, bann dimoun ki dan Moris kav dir nou osi, eski ena bann lindi ki konze Moris? Parski lindi Pak, nou ena lindi Pak, nou ena lindi Pantkot, ok? E zot trouve kouma sa bien, hein? Anplis, sa tom bien lindi, hein? Lindi Pak tom lindi, lindi Pantkot tom lindi osi. Ena zis Lasansion, li tom zedi Lasansion, zot rapel? Hein? Ti kav fer enn zedi Lasansion lindi, non? Mo pe sey devie zot an koze, non? Mo gete ziska ou zot pou swiv mwa la. Zedi Lasansion lindi. Ey, le zedi Lasansion lindi, ti pou top sa. Vandredi Sin lindi, ti pou top. Be, mo pa kone si kapav tou sa. Wi. Joyeuse Pâques, sinon mo'nn tann dir Sky to be inn fer aksidan, zot gagn news. Ah, nou'nn tande li'nn fer aksidan, me dapre mo'nn gagn news ki li pa si grav ki sa, piski mo ti trouv li pe fer so live, li ti pe sante zis enn zour avan. Donk, mo pa kone si ti avan ou apre. Donk, ziska prezan, nou ti pe avoy li bann live. Yer, nou ti dan sware, mo rapel zot ki Sky to be ti bizin dan sware yer. Bon, li pa'nn resi vini pou sertenn rezon ki zot kone, ki bann organizater inn explike. Mo pa pou rant ladan, nou pa pe vinn fer polemik, me mo dir zot ki li pa'nn resi vini. Bien domaz, bien domaz, parski li ti lor program, li ti lor lafis, tou ti pe korek, normalman, li ti pe vini san problem. Me bon, inn ariv enn pepin administratif, li pa'nn resi vini an term. Vwala, donk se tou. Me li pou revini. Atansion, seki mo kav dir zot, tou bann dimoun ki kontan Sky to be, li pou vini, biensir, biento. Donk, ok, donk vwala. Donk, pare zot. Donk vwala, yer nou ti ena Alain Ramanisum, Laura Beg, nou ti ena Mario Ramsamy, mo krwar zot konn Démon de Minuit. Mo'nn trouv Démon de Minuit dan Chalet du Lac, matlo. Mo'nn trouv Démon de Minuit, Démon de Lundi dan Chalet du Lac. Mo'nn trouv Warren Permal. Atansion, Warren Permal ete la osi. E tou sa, mo'nn trouv bann nouvo kiksoz ki'nn arive. Ena mo pa ti kone, ki'nn vinn, ena bann zafer bien, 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 so, Lindsay Bagbot. Wi, Lindsay, John, John, wi. Pou ena, mo krwar, et cetera. Parski ti ena plizier sware, mo avoue zot, ti ena, mo krwar, kat sware, mem zour, mem ler, e enn kote ti pe ena Elijah avek Christopher Rasnatibe, wi, Black, Nasty Black, Nasty Black, ok? E donk, enn lot kote, ti ena dot personn. Mo pa pou donn kot Zoul osi, ti ena enn, ena, donk, vwala, ok? Non, non, ti ena, non, parski se pa Zoul sa. Sa, se te... Non, se pa Zoul. Sou, non? Non, mo pa sou, mo pa sou. Mo'nn kas karem, me mo pa'nn bwar sa kantite la. Mo pa'nn bwar, mo'nn kas enn ti karem, mo'nn kase la. Marilyn, li res an Itali, li, hein? Marilyn? Marie Belinda, non, ena dir Cora, ti ena enn Itali, biensir, ti ena, biensir, biensir, biensir. Dapre kalkil, lindi tom zour Pak. Ki dir, dapre kalkil, lindi ki tom zour Pak, li mort vandredi, dapre Labib, 3 zour. Mama Marilyn Belinda, ou'nn al dan lapriyer, ou'nn konn tou sa la. Extra sa. Me si li mor vandredi, alor lindi li resisite. Ala, bon, mo pa kav fer mo mesaz osi, si fini tou. Bon, non. Preske tou. Wi, wi, vwala, preske tou, preske tou, ok? Inn dir li pou rekonstrir so legliz an 3 zour, li detrir tou, li rekonstrir tou. Ala li la, boug la. Lot lane, Maureen dir, lot lane, mwa, si mo sante, mo mama dir mwa, Mo sante bien. Ah, be si to mama dir to sante bien, sa mem li bon. Non, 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 li pa dir sa, li dir, lot lane, mo osi mo pou sante. Ah, mo osi mo pou sante. Mo sant bien. Wi, be lot lane sante. Parski aster tou dimoun kapav sante. Anfin, bref. Sa mem, sa mem. Alor, lindi Pak. Wi. Lindi Pak, se enn lindi, kan nou pa pou koz kote relizion, kote biblik, nou pa pou koz kote biblik, nou pou koz kote lafaya, kote lafet. Wi. Avan, dan letan, nou apel li zistwar lontan melanze, nou met tou ladan, seki nou anvi nou koze zordi, hein. Pena tit, pena non, nou koz bor lamer, nou koz kouma ti al lamer, pa ti al lamer. Me lontan, kan nou ti al lamer lindi Pak, gro zafer sa, Klo, hein, bel zafer sa. Letan pena transpor, parski bis, ti gagn enn bis touletan, detanzantan, aster to gagn bis par pake, kouma nou dir. Ti gagn kamion, ti gagn saret bef. Me lepok ki ti ena kamion, dan kes, lor kes kamion, to kone kes kamion, bann kamion Moris, bann espes loto krapo, deryer ena enn kes. Lor la, nou ti met ban, nou ti met sez, nou ti met sofa, nou ti met tou seki nou ena pou nou asize, pou tou dimoun kapav al bor lamer. Ti asiz lor kamion. Sari ti anvole. Sari ti anvole deryer zot. E apre, kan mo ena enn fami dan Bwa Marsan, ena enn fami, enn bon konesans, fami ki mo konn zot. Sak lane, zot fini al mont zot latant, zot. Swazi zot konn kouma ete, ena enn kantite pie. Bann dimoun la, bann Indien, zot pran zot sari, zot fer letour pie, pou enn kare la, hein. Savedir, si ena, pran enn, bazar, bon, kone mwa, enn 10 met par 10 met. Sa, zot pa fer enn pie kare, fer 10 met par 10 met. Bare, fer kouma enn latant koumsa, amenn televizion tou. Delco, bon, kouma dir bann ki pa konn dir Delco, met Belco. Sa vedir ki se Delco. Wi, Delco, wi. Ebe wi, pou group elektrozenn. Vwala. Ena al pou lane, me sa bann fami la, mo pa konn si zot ankor ale. Mo kapav dir zot tou, Sanara Nicole ki travay dan Radio One, e enn bon kamarad avek mwa, zot al boner, zot fini al prepare. La, Nicole, li dir mwa pou al katamaran, savedir pa pou ena sa bataz bor lamer la, la. Mo krwar li fini kaz bataz. E amenn televizion, reste dormi enn semenn bor lamer, hein. Ou sinon, ale depi Vandredi Sin, non, Vandredi Sin, al Adorasion de la Krwa, me zedi, ena enn gran lames zedi, dan Sint Senn. Alor, zedi, kouma lames la fini la, bann rigol, bann la bor lamer la. E Rachel, pa kas laport, taler Klo pa pou gagn sorti. Mo pe get toutou la. Zis mo pe okip toutou, mwa. Bonswar, Marina, bonswar. Dikou, Klo, sa bann fami, mo dir ou, manze. Mo krwar frizider tou zot ti amene, mo krwar pa zot ti fer mwa, hein. Zot kapav res enn semenn bor lamer. Zot pa pou res dan zot lakaz, zot, sa Pak la, lindi Pak la, defwa depi zedi oubien samdi. Pa fini kas karem, parski samdi mem nou kapav kas karem, hein, pa bizin atann dimans, hein. Wi, exakteman. Lames paskal, apre lames paskal, nou kapav kas karem. Tou depan ki parwas ki fer so lames, ki ler. Me nou, nou tom touzour dan bann parwas ki ena enn ti lasapel, kot bann monper vinn fer bann lames boner kot nou, apre pou al fer dan legliz. Yo, kas lakord. Bor lamer. Apre, la sega. Me samem ki ena enn sega ki dir koumsa, pa bizin invit ou pou rant dan ladans, pou rant dan sega. Ou kone, ena enn sega ki dir sa, mo pa kone pa ankor, mo bizin rod sa tit sa sante la. Sega, nou, nou pa, plizier sega ena sa. Savedir, kan nou al bor lamer la, Klo. Mo pa kone, to'nn grandi an Frans, to bizin tann dir. Enn ti group par isi, enn ti group par laba, ravann la pe sofe. E zot pa bizin demande, se pa ki rantre, to danse. E, mo pa tann dir, mo pas mo ladolesans. Ti ena enn leko. Koze, koze, koze. Atann, enn leko, enn leko. Enn leko. Bien bon. Enn zafer ti tonbe koumsa. Non, enn leko, non, soz. Non, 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 pa arete sa, pa arete. Me kan mo ti pas mo vakans Moris, me anfin, mem mo ladolesans, hein, mo pas mo ladolesans Moris, e ben, nou ti, me ti enn gran, gran fet. Enn telefonn ouver kot twa, nou pe tann enn son, enn lot dimoun pe ekout enn zafer. Petet enn leko, pa kot mwa sa. Dia dimoun la bese. Non, mo telefonn. Voilà. Powering on. Non, se bon. E wi, letan nou ti al, alepok la, la, to trouv enn ti danse par isi, enn ti tam-tam par laba, bor lamer. Pa konn dimoun la, Claude. To pa konn dimoun la ziska prezan, hein. Lot zour, ena enn de, trwa zan, mo ti vinn Moris, mo'nn al parti Pointe-aux-Sables, deryer, pa Pointe, wi, parti apre Pont Grande Rivière, dan lekwin la. Enn ti park la, ti ena bann Franse avek mwa, nou trouv enn bann sega, mo rant ladan, mo danse. Bann la dir mwa, "Be to pa invite." Pa bizin invite pou rant dan sega. Pa bizin ou rantre dan sega ou danse. Dezole, mo pou bizin met enn ti inpe freser, mo pe gagn fre, hein. Mo pe reber la, mwa, mo pe asiz kot sa miray la. Get miray touzour. Get miray pe reber. Be, mo les zot gete. Me anfet, wi, ti ena tou sa, tousala ti pase dan Moris. Me avan, letan pe al, kan zot al bor lamer, ale pou al enn wikenn, ale pou al piknike, pou al piknike depi gramatin ziska ler dine, matin gra, pou al piknike. Mo pa kone, mwa. Eh, get mo rir enn. Me bon, mo ti anlev li, non? Mo pa tann leko, mwa. Me ena enn leko. Non. Lamer, mo koz ek bann dimoun dapre zot kari ki zot inn amene. Mo rir enn. Voilà. Non, pa tou sa. Voilà, mo pe esey enn lot zafer. Les tonbe. Mo get enn kou. Ena leko dan son, mo pa tann leko, mwa. Mwa, mo tou avek sel dialog kot ena twa, kot ena briani. Jaya kot briani. E se pa vre mem, hein. Sa enn zoli koze ki'nn reste, mo panse pou reste, Claude. E al dans dan sega to kamwad. Pena pou demann plas, mo kapav vinn danse, ou rant dan sega, ou danse. Dimoun la konn ou, pa konn ou, pa pou fer figir ar ou. Sa dimoun ki ti ena tit sega la, li'nn bien koze, vremem, hein, Claude? Alor, ena dimoun kontan, mwa, mo enn sel dialog al get briani. Tann, mo fer enn zafer, mo sey arete. Non, kontigne twa, kontigne twa. Kontigne. Kontigne, mo vini. Voilà. E zot, voilà, se Claude, se vinn kout mwa, mwa, mo touzour pe reber, me bon, pa krwar ki zot trouv laba la, la. Sa robine sa, robine pe reber sa, sa. Zot pe trouve la. Robine sa. Si Claude ti la, pa ti trouv sa robine la. An tou ka, la, mo'nn swazi zordi, mo dir zot, mo'nn trouv zis de ti lamizik enn bann zenes, mwa, zot inn trouve lor la, taler la, pe sante, avek enn misie ti pe zwe so lagitar, mo pa'nn rod so nom, e ena zernie ti pe mars ar mwa. Zernie swiv mwa bor lamer. Alor, Lindsay ki'nn dir, ena lot zafer, d'après certaines recherches, Jésus-Christ est crucifié le 7 avril, vrai ou faux ? Excusez-moi. Lot la. Ena enn aparey pe zwe kot la, Claude. Ena zis enn aparey la, ena enn telefonn, ena son. Bon. Alor, mwa, mo etone zordi ki mo pa'nn trouv bann ti tam-tam, parski mo krwar akoz ena, pena drwa fer piknik. Me dezole ki ena lot plas, ena enn bann regroupman. Bann dimoun ti kapav, dire, zot ti amizik, zot ti, mo pa kone, bann dimoun inn per sa lamann la, mo panse. Me bon, nou bizin respekte osi, parski malad la pe tro fer fraka. Me mo panse dan kelke zane, enn zour sa malad la pou kit nou, nou pou kapav fer, kouma sa apel, fer nou fet kouma nou abitie fer dan tou bann relizion, hein. Pa nou tousel pe penalize, hein, Claude, hein. Wi. Ena boukou dimoun, tou larelizion pe penalize, hein, avek la Covid. Me pou dir ankor enn fwa, ena Lindsay inn poz enn kestion, hein, mo pa'nn pas odsi de so kestion, parski mo pe atann twa vini. Mersi. Mersi. Ouais. Mersi, Bertie. Si son la bon, zot dir mwa enn kou. Li bon, li. Mwa, mo pa gagn leko ditou. Voilà. Wi. Non, nou gagn an retour. Lindsay inn poz enn kestion, mo pa'nn pas odsi so kestion, mo ti pe atann twa vini. Non, non, non. Non, non, mo met li an avan. Mo ti met li an avan, le kestion. Ok. Voilà, pou dir ki pa nou tousel pe penalize, tou dimoun pe penalize, me mwa, mo fer Pak toulezour. ke se swa an Frans, ke se swa a Moris. Ki bann la pe dir, ah, zot pe get mo bronzaz la. Atann, mo met enn palto lor mwa taler la. Wi, kouma ou dir, Dia, me bon, sa tom lor nou, sa tom lor nou, hein, nou pa pou rant dan le trik de politik. Dia, me voilà. Que voulez-vous, comme dit français? Bikini ou costume de bain? Mwa, mo toulede, mwa. Mo bikini, mo costume de bain, toulede. Marilyn pe demann mwa. Leko, Klo. Silvouple, nou pran li kouma li ete, pena leko, pa gagn leko, mwa. Klo, to kapav met enn lamizik pou mwa touzour? Wi, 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 atann. Wi, atann. Voilà. La korek la? Alor. La korek la? Wi. Mo pa tann lamizik. Li dan to kas, lamizik la. Lamizik pa lor live. Lamizik dan to kas. Mo pa ankor fer, mo pa ankor met, non, mo pa ankor met, non, mo pa ankor fer la. Fer la. Fer la, non, non, pa ankor met, non, non, pa ankor met, non. Ok, mwa, mo pa tann leko ni kot mwa, ni kot Klo. Bon, nou pa pou dres leko anmemtan mo pou koze, parski mo pou perdi mo bann zafer ki mo anvi dir zot. Pa kontan kan delo tro so pou naze. Wi, mo pa kontan naz dan delo so. Parski pa devinn Paired. Mersi, mersi, Claude. Mo panse bann oditer pe dir son pa bon. Audrey ki nou dir from aster, Rosine ou Maurice, dir nou inpe kouma ou trouv lavi a Maurice pou le moman. Marie-Claire, lavi a Maurice, se ki mo pa tro dan lakominote morisienn, sorti expre kouma lontan mo ti fer. La, mo pe plis kote pou mwa, mo travay pou mwa, me mo pa tro, tro fer ladiferans. Lor pri, mo panse pri la, li ser. Mo panse pri ser, parski ou bizin konpran kan mo pe servi roupi, mo pa pe tro fer atansion roupi la ki so valer, parski mo pe servi li an depans an ero, mwa, hein. Me lavi, ena boukou zafer ki, parey kouma taler la mo ti swazi. Mwa, to tann mwa, Claude, to tann mwa? Kouma taler la mo ti swazi, mo krwar Claude pa pe tann mwa. E ke avan ki mo larg mo live, mo'nn apiy kot enn pie parski mo ti ena mo sak avek mwa. Ena de trwa dimoun pe koze, zot dir, "E, taler toutou radio vini la, e radio met nou lor direk, lerla lapolis vinn sers nou." Zis trwa dimoun, swa kat dimoun, enn fami sa, hein? Ale, nou va dir sink dimoun. Mo ti krwar zot inn remarke ki Radio 230 ki akote zot. La mo dir, "Non, mwa, mo pou fer mo ti radio trankil." Me ladan, ena enn madam, li, zanr, li pa pe konpran sanse ki mo pe dir. Savedir, mo stil pa kapav fer radio. Mo stil, li, li ena enn fason fer ki li santi li pli siperyer ki lezot. Sa mo'nn remarke, ena boukou dimoun, zot santi zot pli siperyer ki lezot. Mo pa pe koz lor lavi, lor kou de vi, hein, lor fason, manier dimoun ki fer, mo'nn remarke, pa enn dimoun, plizier dimoun. Apre, mo'nn bizin tir mo zarm, mo'nn bizin tir mo kart, hein, mo'nn zwe mo kart metres, pou mo dir, "Ah non, mwa, mo enn radio lor Paris." E se la ki sa interes dimoun la. Fode mo'nn dir mo enn radio lor Paris. E la, se kwa laradio, se kwa? E mwa ki mo'nn fer, la mo'nn fer enn kout malelve, mo'nn pran mo sak, mo'nn avans enn 15 pa pli lwin, e la ki mo'nn finn poz mo sak, mo dir enn fami, mo dir, mo kapav interview zot, mo pe zis prepar mo live, tan mo lev lizie, bann dimoun mo kone. E bann la inn bien akeyir mwa, me sinon, ena bann mantalite, mo va dir, mantalite, ena zenn ki respekte gran, hein, mo dir gran parski mo fini pas dan SC, e ki ena zenn ki n'a rien à voir avek enn gran dimoun. Sa se sir, hein. E ke, vwala, e manier inn sanze. Nou pa pou kapav dir pa sanz manier la, lavi se lavi, se koumsa. Me dapre ki mwa mo ti viv dan Moris alepok, sa enn kar osi mo krwar pena. Pena. Me kote pri, se vre ki pri, atann, mo gagn kout telefonn, mo dir li mo pa la. Mo lor live, mo lor live, mo lor live. Gagn kout telefonn Lafrans. Atann. La. Koze, Claude? To tann mwa, Claude? Claude, Claude? Ah, Claude dan so zafer, mo kontigne. Vwala, mo tou mantalite vremem inn sanze. Me mo pa kapav dir le kou de lavi, eski li ser ou li pa ser, mo pa pe gagn letan fer bann konparezon avek pri, parski mo fer kours detanzantan, mo pase, mo pran seki mo bizin, mo pa aste plis. Mo pran zis seki mo bizin, manze, bwar, manze, bwar, mo pena nanye pou aste apar manze, bwar, e se tou, kwa. Vwala. Dimoun la inn eskize, mo fer li kone mo lor live. E vwala, si Claude ankor avek mwa, mo la, Claude inn frize. Parski li pe tripot so bann zafer, se tou. Dimoun la inn eskize, mo fer li kone mo lor live. Claude? Ankor avek mwa, mo la, Claude inn frize. Parski li pe tripot so bann zafer, se tou. Bon, be, Claude pa ar mwa, hein, mo pe tann mo mem, mo krwar Claude inn ouver enn lot telefonn, li pe ekout mwa lor telefonn, mo pa kone. Wi, mo tann twa tre bien, Claude. Kit mwa, mo tousel. Wi, be, non, pa tann ditou, hein. Sorti, ale. Ale. Alor. C'est au jour de jour, Marie-Rosine. Oui, c'est vrai, c'est au jour de jour. Bon, mo pran permision pou 3 zour. Claude, mersi, to bizin sorti parski ena boukou leko. Pa ti ena leko koumsa taler la. Apre, to revini. Oubien mwa, mo sorti, to kontigne. Voilà, au jour le jour, c'est peut-être pas ça, Bernard. Mwa, se seki mo bizin. Sirtou delo, boukou delo. Mo pou swiv inpe anba parski mo telefonn inpe lwin avek mwa. Lintansion pou retourn a Moris, mo deza dan Moris la, Marie-Claire. Mo deza dan Moris. Mo nepli travay, mo an retret. Apre, ki dir nou ankor? Voilà, ben, Claude, mo pa kone ki pe fer. Nou pou aret live la, la, Claude? Claude, nou arete? Claude? Ekout, mo ekrir Claude lor live. Claude? Ah, Claude, les mwa inn ale, voilà. Eski zot tann leko kan Claude pa la? Claude, Claude bat mwa. Pa koumsa ki ekrir arete, li pa kontan. Lala pou zot, ben, antouka, lindi Pak, se touzour bann fet ant fami, swa bor lamer, swa dan lakaz, me mo kapav dir zot, mo pa'nn tann okenn fet ni dan landrwa, mo Solitude la, ni dan landrwa, ni dan Terre Rouge. Se silans total, mo panse akoz le kou de la vi inn monte vreman, me se silans total, nanye, nanye. Mwa, mo kone kan ena enn fet, ninport ki relizion, touzour tann boum bam, bam bam de sak kote. La, nanye, nanye, nanye. Me antouka, mo'nn al Mont Choisy. Mo ti ena lintansion al La Cuvette, me mo'nn gagn lapli inn tonbe, tan mo kit Mont Choisy. Mo ti al zwenn enn kamarad dan so lotel Grand Baie. E ke, kan mo ariv kot lotel, mo'nn tranpe dan lotel, erezman ti ena pisinn. Apre, mo'nn sorti, mo'nn al enn landrwa ki mo kontan frekante, koumsa, giling, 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 giling. Apre, mo'nn sorti, mo'nn vinn kot mwa, mo dir, Claude, nou fer enn ti live, nou koz ar zot. Joyeuse Pâques, joyeuse Pâques tout le monde, merci. Pena leko. Kot mwa, pena leko, me mo pa kone Claude ki tripote koumsa. Mwa, mo pa tripote. Mwa, kan mo'nn poz la, se poze. Voilà. E ke, ki pou dir zot ankor? Mo pa kone zot, kouma zot inn pas zot lindi Pak. Ben, apre la, pena radio parski bann arsad karem. E ke mwa, mo pa ti karem, totalman karem, mo pa pou dir mo pa ti karem, mo respekte tout relizion. Me mo pa ti pran lesann, kouma mo pa'nn pran lesann, mo dir mo pa pou badinn ar karem la. Me mo respekte bann zour ki bizin, bann ler ki bizin. E voilà, apre mo'nn al mo lames, hein, kat lames. Zedi, vandredi, samdi, dimans. Kat lames mo'nn ale. E voilà, me lindi Pak, pena konze, kouma mo'nn deza rakont zot dan zistwar lontan, ki enn lepok ti ena telman konze piblik, telman konze piblik ki bann minis alepok, gouvernman alepok, ti apel tou bann sef relizie, pou dir zot ki swazir de zour dan zot relizion ki zot pou gagn konze piblik. Apre bann lezot zour, de ou trwa zour, mo krwar se te de zour, e apre bann lezot zour pou pran bann special leave, kouma isi nou dir sick leave, e local leave, li fer sa vinn enn special leave. Me mo fer zot riye, special leave la osi. Letan nou malign, parski dan enn travay, dan enn lizinn, ena tou relizion ki travay dan mem lizinn. E kouma pou fer, special leave, kouma pou fer pou lizinn ferme? Zot tou kone kouma ti fer sa, gouvernman pe vini, pe vini, sa gouvernman la pe vini Moris. Alor, sinpleman, fini. E se vre ki konze piblik, ena pli, ena kelke konze piblik, me apre, kantite relizion ki ena dan Moris, hein, miltirasial. Si fer konze piblik toulezour, mo rapel enn lepok nou ti gagn enn semenn konze piblik. Lerla mem ki bann minis tom dakor avek bann sef de legliz, dir anou swazir de zour, de zour, trwa zour pou fer konze piblik dan bann fet, bann fet ki vreman zot santi bizin fer konze piblik. Apre bann lezot zour, sakenn kapav pran enn special leave dan so travay. Me nou ki nou ti fer, mo'nn deza rakont sa dan zistwar lontan, ki nou ti fer, nou koz ek nou bann kamarad indien, tou bann katolik, anfin, bann lezot relizion, ki swa indien, mizilman e tou seki ena la, hein. Nou koz ar zot, nou dir zot, nou pe poz special leave, zot ki zot pou fer, zot vini, zot poz enn special leave avek nou, ou lot met li an sick leave, letan fer linvanter. Si tou katolik pran special leave dan lizinn, lizinn bizin ferme. Si ena de indien ladan, ou trwa indien, ou de mizilman, si ena sis katolik, savedir sa trwa dimoun la pa pou travay zot tousel. Nou ti pli malign ki gouvernman alepok la. Alor, leko e an retour kot mwa, mo pou reeseye enn kou. krwar, la, mo pa tro konpran. Enn kou, mo krwar, inn dir. Vwala. E ke nou ti fer malin, nou ti fer mani, nou dir, "E, ena trwa Indien ou de mizilman, pa kone konbien, nou ena sis katolik, nou pran nou spesial liv, savedir zot pa pou vinn travay." Linvers osi parey. Kan bann Indien ena zot fet, zot pran zot spesial liv. Tout fason, se te enn riz parski nou, nou ti resi zwer sa. Nou resi zwer sa ki a sak fet, ke se swa Indien, mizilman, katolik, tamoul, tou le touti, nou ti fer bann spesial liv, zar, nou ti tom dakor ek nou bann lezot dimoun dan lizinn pou ki nou kapav res nou lakaz. E sa ti marse. Aster la, si gouvernman vinn rod mwa akoz zot, hein, mo dir zot la. Ayo. Baya. Ayo, baya. Vwala. Me wi, apre, letan ti koumanse la, Claude ti pe dir enn zafer ki, ayo, baya. Vwala. Me wi, letan ti koumanse la, Claude ti pe dir enn zafer ki, ayo, baya. Vwala. E savedir Claude kot li pa bon. Mo pou antann dan salon. Alor, zot pe vinn inpe zanfan gate, enn ti leko, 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 leko. Wi, Claude ti pe koze taler la, pe dir gopia. Remarke ki lor mo paz, tout lasemenn la, mo'nn met enn bann ti mo, mo'nn met enn bann ti mo, bann ti manier koze ki nou ti koze lontan, e ki ankor pe koze, hein, ena zenes koz koumsa. E ke mo, detanzantan, mo trouv li derape, me apre li revinn direk. E se vre ki nou bann fason koze, e Morisien, se sa fason ki nou koze la, ena enn dimoun dan lakour kot mwa, vous autres. Je sais pas qu'est-ce qu'il fait chez moi. Kamera pe kapte li, mo pe gagn dan kamera. Alor, sa enn fason ki nou ti koze la, se ki, nou ti bizin dir koze parabol, mo pa kone kan nou ti koz sa, me sa langaz la, tou dimoun ti konpran. Kouma nou ti dir gopia. E, to enn solda, twa? To enn solda, mo tann twa, Claude, to la mem la, pena leko. E Claude, ankor mo laport la, la. E, to enn solda, twa, to enn solda vedir ki to'nn rant, to'nn met enn linz ki pa pou twa. Sa apel enn solda. Savedir, solda, li marse bor lamer, li trouv enn lakok, lakok vid, li rant ladan, li kasiet li ladan. E ke, ki koze nou koze ankor lor mo paz sa semenn la ankor? Sat maron. Mo trouv enn bann dimoun bien reponn, dir kan sat sot to semin, to bizin mars par ledo, apre krase set fwa, fer tou, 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 mark respirasion tou, krase set fwa. E sak landrwa ena so fason. Sak landrwa ena so fason, to ena rezon. E apre nou ti pe koz zafer, mo tann Claude pe dir lot zour, kouma zot koz kreol. E se vre ki koze kreol, sak landrwa ena so fason koze. Ena ki trenn li, ena ki koz vit. Get mwa, mo koz vit. Mo kone mo koz vit, parski mem an franse mo koz vit. E sa, se Terre Rouge. Ready to pair. Sa, se Terre Rouge, sa. Dikou, ena dimoun dan bor lamer, sa vedir bann bor lakot, zot koz enn lot fason. Zot koze, zot trene. E ena kouma Love. Love ena so bataz, li dir ou fran, ena so bataz koze li, hein. Sa, se enn ben, ena so bataz koze. Alor, sakenn ena enn fason koze, me sa bann dialog ki mo'nn mete lor mo paz sa semenn la, se pa koze kontrer pou personn, seki anvi pran li, pran li pou li, me se plito pou remont nou memwar, parski sa pou revinn dan zistwar lontan, dan kreolite nou kiltir osi. Sa pou revini. Bon, e mwa, Claude, mo konn bagar kot li. Kontan, an sa, aksan rodrige. E aksan rodrige, ena Morisien osi koz kouma aksan rodrige, e Coralie, dan Lafrans, ena dimoun koz kouma aksan rodrige, hein. Mwa, tou aksan mo kontan, tou. Zis Tegu, mo pa kontan. Tegu, Tegu, mo pa kontan ditou so aksan. Claude ki pe trafike. Pa kapav dir ki Claude pe trafike, me j'en sais rien. Alor, ena, ki koze nou mete ankor, Coralie, si to ti kapav mark sa lor, lor, parski telman. Mo tann twa tre bien, Claude. Parski to ena enn kas ki pa brans dan le bon, to jack pa dan le bon trou. To pa tann mwa parski li met so jack dan lot trou. Vwala, e ki, to la mem? To tann mwa? So, met son kot ou. Wi, to asize. Me ou ki ena soz maniel kot ou, maniel. Mo pena lezie vites, kouma pas vites? Si mwa ki ti fer loto la, mo ti pou pas vites. Mwa pou reponn. Non, mo tann twa la. Wi, mo tann twa. Mo tann twa. Me koz twa, Alor, serpan. Nou pe koz inpe bann seki louvraz sa semenn la. An atandan to vini, parski mo konn inprovize, mwa, hein. Mwa, piti Roland. Alor, ti ena serpan, par exanp. E serpan, enn koze ki nou servi li, pou ki nou pa ofans dimoun la direk defwa, defwa pou ofans li osi. Samem nou ki lot zour mo dir twa, Klo, ki mo pou rakont li enn lot fason dan zistwar lontan, li pa ditou dan lakiltir, hein. Twa, to plito kiltirel, me mwa, se plis kouma nou ti koze lontan. Eski to tann mwa, Klo? Klo, ba, nena enn kouzi? Klo, nena enn kouzi? Koze, Klo. Klo, mem lakaz. Powering on. Serpan, se ki bann dimoun ki viv ar ou kouma koulev, kouma nou dir koulev, kouma nou dir serpan. Wi. Savedir ki bann dimoun fer serpan ar ou, zot vann ou, ou zot fer ipokrit. Sa nou ti dir serpan, lontan. Non, ou pe tann pa, ena enn dekalaz ant le video. Donk, pa traka twa, nou pe tann twa, nou pe ekoute. E vwala, e Coraline dir enn zafer, parski mo pa pe swiv lor direk laba, mo pe swiv lor komanter an direk. Alor, Coraline dir enn zafer, an direk. Coraline dir, boukou la. Serpan dan Ray-Ban. Ray-Ban aswar. Nou pa kone kote nou rantre, nou pa tann mwa. Alor, se vre ki serpan enn serpan, twa. Savedir ki to pe pas anba anba, savedir to anvi, to pe koz koze, to pe touzour, to pe pran par isi, to pe pas anba, to pe ranpe. Oh, aret zot mwa, silvouple. To pe ranpe. To pe ale, Klo, ou fer ote sa nou zour, fer mwa. Alor, sa, ena serpan. Ki ti dir aou, Coraline, dan mo bann poz sa semenn la? Ena ver kouma vinn dir nou serpan, ena ver, ena ki gou. Ena konpoze amene. Ena Apre, koze nou koze. Enn fwa, dineso, sa nou deza koze dan zistwar lontan. Rezo pa bon kot mwa, kot mwa, kot mwa, mo pa kone, kot mwa korek, Marie-Christine, ki mo dir? Mo pa kone ki group pe fer, silteple, mersi. Mo pa kone ki pe fer mwa. Lavwa pe koupe. Parski group pe fer mwa, parey. Vwala, e ankor, nou va pou kontigne parski nou pa kone ki pe fer. Me pou mwa, ena, me mo tou, pa ki problem rezo, to lavwa pe koupe, Fifi. Donk, enn problem de rezo la, an fet. Wi. Nou ti tre bien la, Klo, parski pou mwa, se pa enn live. To pa'nn pey internet. To pa'nn pey internet? Apre, ki ti mete ankor pou ale? Get sa, get sa. Sa kou la donk koupe. Sa kou la, mo nepli trouv zimaz, nanye. Non, rezo la dan pins, terib sa. Eh, me ki arive sa Moris la, dan rezo la dan pins mem sa. Eh, kisannla pe koup nou la? Pravin? Mo pa kone si zot trouve, rezo la vreman dan pins, donk mo pa kone si zot tann mwa. Isi, mwa, mo pe tande, me laba, mo trouv sa pe koupe, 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 koupe. Epi so, ok, mo pa kone, me rezo Moris dan pins. Se pa mwa. E vreman, mo krwar rezo Moris, be, li pa grav. Donk, la, linn fize. Sa kou la, la, linn fize, be, la, linn fiz li. Wi. E nou koup live la, e nou revini.